Arkadaşlar ben Uras bugün sizlerle beraber bir değişiklik olsun dedim. Kağıttan uçak yapacağız arkadaşlar. İnternete baktım. F-177 diyorlar. 100 metreye giden uçak diyorlar. Tabi arkadaşlar bunlar kandırıcı. Şey diyor arkadaşlar, böyle 100 metre gidiyor diyorlar da böyle bazıları 3000 7000 metre gidiyorlar diyorlar ya. Arkadaşlar yalan, siz onlara inanmayın. Uçurum çok yüksek bir dağlara falan çıkıyor. Oradan atıyorlar. O yüzden o kadar hızlı böyle rüzgar var ya. O yüzden hızlandırıyor, uzun süre havada tutuyor. O yüzden arkadaşlar hiç kanmayın, hemen başlayalım arkadaşlar. Önce bir kağıt alın. Başlayalım. Konuşmayacağım. Konuşmadan yapacağım.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bir değişiklik olsun dedim arkadaşlar. Yine söylediğim gibi. Hep ders videosu çekmeyelim arkadaşlar. Arada bir de deneyelim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.